Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nungsiraba isinanaw mamangda ina siramdai matamda hairiba miyoi adugidamakta aikoina kari tauba mathau tai haibnachingba wafam kaya thamkhre. Ngasi aina mayamgi mafamda thamjagadoriba wafamsing asidi mayat adubu iruzabibagi niyamgi matangdani. Hairiba niyam ase aikoi musalman khudingmak khangba mathau tai. Karigumba aikoina hairiba niyamsing ase khangdaba taraba duoiba taragadi ai ama laina atopa miyoi kya kya nekko mathau tarakani. Aduna hairiba niyamsing ase aikoi khangba mathau tai. Nungsiraba isinanaw mayat iruzabiba haibase faraz kifayani. Mayat iruzafam oigadawriba kangthon natraga upak adubu menkrup natraga agarbati gi maikhu ahumlak natraga mangarak natraga tarellak kahanbas mustahamni. Maikhu kahangraba upak natraga kangthon aduda mayatpu kiblaromda mamai onhanbiraga thamgadabani. Iruzaba matamda parda tawgadabani. Mayatki haksangda pakliba fising adu lauthokpa amasung iruzaba matamda parda kaidanabagidamagta asengba fi amana kupthagadabani. Ising chotlaba matungda haksang udanabagidamagta angawa nattaba fising kuppana hena fai. Gusal pinaba ising adu boroi mana natraga sangbrai mana haplaga sahallabadi hena fai. Karigumba posing asi phangdrabadi sabonga gusal piba adumak yai. Iruzabagi niyam adu amuk khangminnarasi. Iruzabagi niyam de asini ahanbada istinja tawhangadabani. Istinja gi niyam de asini khutta moza haplaga mayatki tung thangba amang thong adu asengba leitum ahum natraga mangana taithokpigadabani. Adugi matungda amang thong animak isingna chamthokpiraba matungda moza adu lauthok khut animak sengna chamthokadabani. Khut chamthoklaba matungda lasing natraga fi machet chotlaga machin maya adu sengdokpigadabani. Machin maya sengdoklaba matungda fi natraga lasing chotlaga ahumlak hanna manaton sengdokadabani. Mathangda maidagi hauraga mafung phana waju tawbigadabani. Adugi matungda oiromda chephallaga yethangba haksangi sarukta koktagi khong khudol fawba ahumlak ising haithabaga loinana khutna tapna takthok nanthokpigadabani. Pardagi mafamsing aduda khutta moza haplaga chamthokpigadabani. Mathangda mayatpu yetlomda chephallaga oiromdagi amuk hanna tawkiba adugumna ising haithabaga loinana khutnasu takthokpigadabani. Mathangda dam tawbigadabani. Madugi niyamde asini mayatki mabukta khutna namthabaga loinana ahumlak hanna makok thangatpigadabani. Maduda karigumba amangba thoklaklabadi amangba adu khakta chamthokkani. Amuk hanna iruzabagi darkar oide. Masigi matungda mayat adubu oiromda amuk chephallaga yetlomdagi achamba isingna ahumlak haidharaga sengna chamthokkadabani. Masida iruzabiba loire. Hajik asengba fi amana haksang tungna taithokpiro. Adugi matungda sajda tafam oiriba haksanggi saruksing aduda fi karpura amasung atar taibiro. Mayatki mari mata singgi manungdagi khwaidagi henna naksinnaba mi aduna iruzabibana henna fai. Mayatki haksangda karigumba akaiba fibam uba phanglabadi madu kanadasu haidokloidabani. Mayatpu gusal piriba mi aduna iruzabagi niyat tawgadabani. Kanagumba ama isingda taduna sirabadi lokhatpa matamda gusalgi niyat tawraga ahumlak lopthokpiraba matungda lokhatpa oirabadi amuk hanna gusal tawdrabasu yare. Hinglingaida yengba yadaba amasung sokpa yadaba haksanggi mafamsing adu siraba matungdasu yengba amasung sokpa haramni. Aduna mayatki haksang hangdoktanaba yamna wakhal thamba darkar oi. Iruzabada yamna darkar oiba mi ama ani adudagi ahenba mising iruzafamda changhalloidabani. Mapuroiba sirabadi mahaki nupi aduna iruzabiba kafan setpiba amasung masak yengba loinamak yai. Karigumba nupi sirabadi magi mapuroiba aduna masa sokpa amasung iruzabiba yade. Tawgumsung masak yengba amasung phi mathakta sokpadi yai. Hairiban niyam ase karigumba mi ama fawwa leitaba taragadi mahaki loinabi aduna mapuroiba adubu iruzabiba kafan setpibada karisu akaiba leite. Atopa miyoising leiba taragadi hairiba miyoising aduna tawbane hena fai.
ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ, ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯖꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯤꯌꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯃꯌꯦꯠ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯔꯨꯖꯕꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯤꯌꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯖꯤꯟꯕ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯤꯌꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯈꯪꯗꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯔꯨꯖꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥ ꯑꯩ ꯑꯃ ꯂꯩꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯤꯌꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯁꯨ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯈꯪꯖꯤꯟꯕ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯤꯌꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯁꯨꯞꯅꯇꯪꯒꯤ ꯃꯧꯔꯨꯕꯤꯁꯤꯡꯅ, ꯑꯥꯂꯤꯃꯥꯁꯤꯡꯅ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ, ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ, ꯃꯨꯁꯜꯃꯥꯟ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ, ꯈꯪꯖꯤꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ, ꯃꯊꯪꯗꯗꯤ ꯃꯌꯦꯠꯄꯨ ꯀꯐꯟ ꯁꯦꯠꯄꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫